can't count the times I almost said what's on my mind, but I didn't. And just the other day, I wrote down all the things I'd say, but I couldn't. I just couldn't. Baby, I know that you've been wondering. So here goes nothing. In case you didn't know, baby, I'm crazy about you. And I would be lying if I said that I could live this life without you, even though I don't tell you all the time. You had my heart a long, long time ago. In case you didn't know. The way you look tonight, that second glass of wine, that did it. Ba u'owai ita fefu, ya'ahowu. Nifosumange keluarga besar satuama ba nahia andre, Bapak Ibu Ama Ina Darmin Lebu. Ini ba dalu Selasa, 7 Desember 2021. Sara pengantar, si dua kata pembukaan, da'e dania nifasao satuama Bapak Ama Robi Lebu. Si tölu fanunö fangandrö, ni'olohesi Ibu Satuanö Keriso Lingkungan 5. Si öfa, fangowai tome. Da'e dania nipandu oleh Bapak Kepala Dusun 3 Hili Badalu. Si lima, fame'e afo. Da'e dania nipandu satuama Bapak Ama Darmin Lebu. Si önö, famolagö sumange. Si fitu, istirahat ma jeda. Si walu, acara adat sekaligus famotu ni'owalu ma ono nihalö. Si siwa, fangandrö famaböbö töi. Ba terakhir si fulu, penutup. Kata pembukaan, satuama Bapak Ama Robi Lebu. Kata pembukaan ba wa'afatada ba nahia. Fatua ua lö mafa'ema kata pembukaan, ba si föna ua nifosumangema. Ira tödöma moroi ba Sukaramöi Kristo. Nifosumangema Bapak Kepala Desa kedua belah pihak dan seluruh perangkat desa, lembaga MPR, DPD, hadir, ada aman, tera-tera, si pangkalan keluarga besar zatuama Ama Ina Darmin Lebu. Ba fefu para hadirin si no so ba nahia andre, u'owai ita fefu. Shalom. Ya'ahowu. Pertama sekali, kita memanjatkan puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Pada siang menjelang sore hari ini, kita dapat bertemu ba nomo khö zatuama Ama Darmin. Mungkin ira ama ira ina manofu-nofu. Hana wa manö i'owuoi ita Bapa Ama Ina Darmin Lebu, manö ya'e. Hadia döi zi tobali ohitö dödö, hadia ia nifalua. Ira ama ira ina, mungkin ba ginötö si lalö, ba no so wahasara dödö antara keluarga moroi ba Sukaramai, ba he göi keluarga ba Hili Badalu andre, Ya'ia ba wamakai fa'asitenga bö'ö. Andrö ba zi lalö, ba na lö salagu me bawa si siwa si lalö iada'e, ya. Hosiönö, ba khö zi mane nano andrö, ifalua-lua ndra satuada. Hulö no ya manö sewena-wenania, Bapak Talo Ama Darmin andre, ba wanema laeduhu khö ndra talifusöda moroi ba Surat. Nah, jadi sehingga imane-mane dödönia, baru-baru dan fatunö ya, ba lafaya dödönia talifusö awö sukhö. Ya'ia, mungkin musara'ö ginötö, ba tanggal 7 dan tanggal 8 mbawa si dua, tefalua uwuan. Ba mungkin, na si mane me föna mena, lalö lahalöŵö andre, ba nizara-zara. Ya'ia da'ö, aefa ba me laeduhu, ba 19. Ba aefa da'ö, ba lö tebongi. Ba famörögö, ba awena fa'alua. Si manö khöma sindruhunia, ya'ami ira talifusöma moroi ba Sukaramai. Ginötö si meföna. Tapi börö iba ginötö iada'a. Perubahan zaman dan perlu disesuaikan. Jadi sehingga, uwo andre, nifanala bulu wakerawa. Nirahu. Ya, nirahu. Jadi sehingga hanya dua kali pertemuan, ya, dalam tanggal 7, ya, ma'ökhö, dan hari raya ini tadi tanggal 8, mahe mulu. Jadi, börö da'ö, ba wuloda, ba zi ma'ökhö andre, ya, da'ö nö. Solohe siwalu, solohe fugö, famörögö. Ya, da'ö lala halöŵöda nifaluada ma'ökhö andre, ba awena dania sa'ae ba malua mahe molu. Jadi, andrö börö da'ö nö, khö ndra satuama si no so ba nahia andre, data posisi'ö dania lala halöŵö andre, i'otarai wamobörö, fedalu, ba irugi awai. Ba tara-tarana sa dania ba ginötö mahe molu. Jadi, hulö zi manö ua, kata pembukaan nifasauma, awö töra nifa'ema made, ba ma'andrö wa'ebolo dödö, ba ufuli wa ita fefu. Ya'ahowu! Shalom! Lau, tatohugö ba acara nomoro 3, fanunö fangandrö ni'olohesi Ibu Satua Negeri Solituma 5, Kesatua ba Tebe Ginötö. Lau, fatua na tafateke fefu lala halöŵö andre, da tatoi ita ba danga Lowalangi, manunö ita no owulo ndra'aga ba döimö So'aya. Masuno-suno ndra'ugö Yehowa, Lowalangina si so ba zorugo yaŵa. Lö mamalö-malö ma'andrö saohagölömö wa'omasi'ö khöma fondrorogömö ya'aga banuamö si no owulo tanö fönau ba zi mane inötö andre. He ya'aga sowakhö ba mendrua-mandrö ndra talifusöma tome, no ötolo örorogö ndra'aga, irege tola orau orudu ndra'aga ba nahia andre si fao fa'owua-wua dödö. Ba hiza So'aya, no ö'ila hadia gohitö dödöma, wa'owuloma tanö fönau ba nahia andre. Ya'ia So'aya, ba wamalua lala halöŵö famakhai si tenga bö'ö ba ndraonoma si darua, Eforce Danö Endromanö Nono Ma'ice. Ba hiza Ama Lowalangi, na so ba zorugo ma'andrö saohagölö da'ö fefu wa'omasimö khöma, lö sulö si otarai ndra'aga, ha fangandrö saohagölö ba famalulu ni'ohema tanö fönau. Ba hiza Ama Lowalangima, lala halöŵö ba zi ma'ökhö andre, fatua lö mabörötaigö So'aya, si oföna matou'ö ndra'aga ba danga nono. I'otarai tebörögö, tefatanö, te'asibai dania lala halöŵö andre, ba faduhu dödöma wa Ya'ugö zi so ba gotaluama. Amaolagö wa'asara dödö khöma fefu So'aya, ya'aga si fatalifusö, he moroi ba zowatö, he ba dome. Irege göi So'aya lala halöŵö nifalua ba zi ma'ökhö andre, tola tefalua ia si faudu ba zomasi ndra'ugö, ba tobali fangebua'ö mbanuama. Ba döimö Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga, yaduhu. Acara nomero 4, fangowai tome. Da'e dania nipandu oleh Bapak Kepala Dusun 3 Desa Hiliwadalu. Zatuama TV ini. Inötö fangowai tome. Ba na tobali manö ira Pak Kades. Ba ma dania göi so dania zanuma'ö hana. Lau manö itabai satu fehede lö lafa'ema khöda. Jadi, ena'ö famaboto ba dödö. Tema tafaolagö wa khöra wehede Pak Kades. He moroi ba ngasida sibaya. Ba he göi khö ndra tome. Ena'ö göi manofu-nofu dödöra dania. Boleh zi manö Pak Kades. Ina Mama Sakina Honda. Ya'ami tome. Ya'ami samörögö. Ya'ami samörögö. Ya'ami tome. Ya'ami samörögö. Ya'ami tome. Ya'ami samörögö. Ina Ayu. Ya'ami tome. Ya'ami samörögö. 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 No so ami tome. No so ami samörögö. tome. Ya'ami samörögö. Ya'ami tome. Ya'ami samörögö. Ya'ami tome. Ya'ami samörögö. Ya'ami tome. Ya'ami samörögö. Ya'ami tome. Ya'ami samörögö. Noso ami tome. Ya'ami samörögö. Ya'ami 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 tome. Samörögö noso ami. Höli-höli wanguhugö, sangowai tome. Acara nomero 5, fame'e afo. Da'e lala halöŵö fame'e afo, nipandu zatuama Bapa Ama Darwin, zatuama Tawini. Ba wame'e afo, matötöna so'ono. Da'alawe so'ono ba möi tou, da'alawe ba wabanua sa, aefa da'ö, donga da uwu, he uwu dege wa iso maimol saoe, si tölu wa lima ba dasibayagu moroi ba nomo dalau. Manötöna daga, tagö. Na ya da'e si no lasadia. Baga usofu nai. Ya'ami fefu. Mana SMP balok. Ama Putri, Ama Robi, kan, Ama Salawa. Lebu salawa na le unu banua. Nah, awena leo, awena salawa saya. Baru masuk. Ada ya kemana salawa na le banua. Satua Niha Keriso. Mame yafo, ba tatohugö dania acara nomoro 6, ya'ia da'ö famaolagö sumange. Jadi acara famaolagö sumange andre dania itohugö ipandu satuama Bapa Ama Darmin Lewu. Lö manö ta'ila geluaha. Andrö tabe wa'abuku ama. Si tola khö. Yai Paolo Zina. Ba na tataba nono bawi si samösa. Ba na kau tumeta. Iya. Hadia geluaha ba anguna khö domeda. Sa, nifosumange. Dua, nifosiri. Mungkin tenga nifosumange ba tatema. Si dua. Betulnya lalu ayah ke bagi ba anu dia. Maka si sapua, amai, Ba aya bai mole ba dödö. Me ya'ita ni'ogasira amai. Amai. Nahia ba apa aku. Aku kama me. Sai tuo mi mege. Ba mi'olö bai. Mena isa de. Mama na wadani. Abi. Mama na abi. Ba me no iada'e, mi'olö bai botomu. Ba mamane khöu, ae bai mo bando. Bai bidu mo. Gai lemboga mai fis. Ida na lepa. Ba, tamane, na lepa riba. Iada'e, na lapiti. Iti-tito, aki mama mo. Kaduro, hene-hene. Acara ya'ia da'e, bagi sumange. Setelah badai, atö fatiga gadulo satua ba barika. Ba maonesi ba. Ba dania so, ba maonesi ba, ba, ba. Sumange, sumange, Pasalawa ira satua ba tentara ba tawa kami. Mutahalö wedera alamani. Lefatiba khöra sisa. Zumange numönöda ono zinga. Utema zumange ono ziura. Zumange ba batebu ono ziura. Tema zumange ono khömi ono ziura. Be zumange ba batebu ono ziura. Tema zumange ba ono ziura. Be zalawa, be zumange zalawa dome ono ziura. Tema zumange ba ono ziura. Nono bine, no mönögu ono ziura. Tema zumange ono ziura. Be zumange zatua dome ono ziura. Tema zumange ono ziura. Be zumange zatua dome ono ziura. Tema zumange moroi khö zatuama ono ziura. Be zumange laogu ono ziura. Utema zumange moroi khö ga'agu ono ziura. Be zumange laogu ono ziura. Utema zumange moroi khö ga'agu Rama. Be zumange laogu ono ziura. Utema zumange moroi khö ga'ama ira ama. Be zumange nono laogu ono ziura. Tema zumange moroi khö nonogu tome ono ziura. Be zumange zibayagu ono ziura. Tema zumange moroi khö nonogu ziura. Zumange zibayagu ono ziura. Tema zumange khö nonogu ma ono ziura. Be zumange khöma zibayagu ono ziura. Tema zumange khö namagu talu ira ama. Be zumange ma'uwu zibayagu ono ziura. Tema zumange moroi khö nono fini ono ziura. Be zumange zalawagu ono ziura. Tema zumange ono ziura. Be zumange nonogu Ama Krista a ono ziura. Tema zumange moroi khö namagu talu ono ziura. Ube zumange nonogu ono Ziura. Ba zumange moroi khö namagu ono Ziura. Ema Putri, bagi-bagi ke nene dulu. Ya, kasih ke tadi. Ya, oh, iya, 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 iya. Ube zumange nonogu, salawa satua ono Ziura. Ube ba zumange khö namagu Panu ono Ziura. Ube zumange nonogu sa ono Ziura. Fatema zumange moroi khö namagu Tatu ono Ziura. Ube zumange nonogu ono Ziura. Tema zumange khö namagu Talu ono Ziura. Oh, ya, ya, ya. Ube zumange kepala dusun satu ono Ziura. Tema zumange khö tuagu ono Ziura. Lau, me no awai lala halöŵö ba wamolagö sumange, iada'e tibai ita ba acara nomero 7, ya'ia da'ö acara istirahat. Khöra talifusöma untuk bergegas persiapan ba acara istirahat andrö. Ifuli mu'ao ba mangalulu ndra'aga talifusöma Uzu Soraya, ba zi mane fa'aefu luo andre, me manö mamalö-malö ma'andrö saohagölömö, fa'ebua dödöu, me no ororogö ndra'aga irugi ba zi mane inötö andre, irege no tewalisigö beberapa lala halöŵö ba nahia andre, ba fefu da'ö ha börö wa'omasimö. Ba hiza So'aya ba zi lö ara tö, ba edöna ndra'aga, ma'a göni ani badu si no la'asogö ira talifusö ba nahia andre. Andrö ma'andrö khöu So'aya, ba tola ma'oguna'ö zoguna andre, ma'andrö khöu ena'ö ya'ugö fahowu'ö ia khöma, ena'ö tola tobali fangabölöma ba wanuno ba wamolakhömi töi Nama ba zorugo yaŵa. Ira talifusö si no mangeragesi tödö ba wowaya lala halöŵö ba wangasogögö andre So'aya, ya'ugö sulöni khöra si sökhi, boto howu-howumö, deba lala halöŵö mendrua manö ba ngawalö ni'era'era dödö. Ba döimö Yesu no mangandrö ndra'aga, yaduhu. Hubungan ba acara nomero 8, ya'ia da'ö acara adat, da'e dania nipadu Bapak Kepala Desa, tokoh masyarakat, ira sibaya, ba ya'ita talifusö. Sekaligus göi ba acara adat andre dania tefalua khöra lahalö göi lala halöŵöra ira satuama ira alawe, ya'ia da'ö ba wamotu ono nihalö. Jadi ba acara nomero 8 andre ba khöra satuama ira ama, ya'ia da'ö acara adat, ba khöra satuama ira alawe dania lafalua lala halöŵö ba wamotu ni'owalu. Aefa kabalu edaru si sabawalu. Tedudu kuti, ba tedudu wa'asuri. Hadia lala halöŵö dadae? Olifu dao mege. Zaluma. Nifanaba. Nifanaba. Iraya tekada. Sarabua. Sarabua. Fefu halöŵö dania. I'otarai wamobö. La'ofeta dania. Mahemolu wa'alua. Walöŵa. Ama ira. Ba tamane ta'andrö. Mane saohagölö. Terutama khö Lowalangi. Me no i'asogö khöda. Wa saradödö ya'ita, si fatalifusö. Banua. Ira satuada ba agama. Ba si manö göi zi tenga börö. Tentoho sambua. Aboto ba dödö. Börö wa aboto ba dödö. Mahalö kita made. Jadi, ofeta khöma ba da'e, hateu au. Hateu au. Jadi, me no faoma takörö lala si mane-mane da'e. Ba, dua wano ma. Ya, sekumai. Böi lae sos. Mugi salawat. Kepala dusun ba desa Silatölu dan perangkat desa. Dan Roma Toma Telu Telu. Mugi Maimun. Ba talifusö. Banua. Na töhasara dödö. Ba wa'atebua. Nono ini. Nono Medan. Aya wai, aya wai bolu. Banua bukannya meloda. Atau daga barang. He talifusö. He lala wa'asa. Tenga sahabu namo. Awa ba mirai ngamohi. Ngamohi kai. He, terawai. Önö ngai, fumu ngai. Irai-rai da'ö sa. Mau ya bakha ba dati. Ada ua khönia mane tönu wau. Na möi khögu mane ba tönu wau. Ya ami talifusö. Si manö ya da'e lala. Noro zi tenga börö. Ba zi ma'ö-ma'ö. Mahemolu tahalö. Ya'ia niŵa'ö wanua mane. Önö böwö no awai. Önö böwö. Önö böwö no tesa. so dödöu. Wa iji, fefu fe'e dödöu. Ya'ami talifusögu, ya'ami ira sibayagu lau. No isaratu khögu. Ama Riki. Zi 80 juta fefu. 10 karung börö. Ba mita'ila mege. Ba ono bawi. Dua nongsa. Tentu. Lö fomöra sa. To'abai. Jadi ya'o tabu tödö ya. Na mitehe iada'e huhuogu dö. Ba danö. Ba soi harapan. Ba ya'ami talifusö. Lala tasibaya dala-dala. No mifalua-lua wa'omasi. Tou da'ö nai. No he talifusö. He ira sibai. No lafalua tou da'ö. Hadia amami bahasa Ratu adalah hemo ise-ise ia amami adalah lain. Börö da'ö. Marilah tafasasi-sasi. Ciba. Zi sara döna. Zi sabaro fia karako. Tiba zi ngasilo. Aduh. Zi sara bu bahagia. Tatema. He talifusö. He banua. Ba he si ira sibaya. Si hau jabu. Börö da'ö. Lamane. Ba zi tambai da'ö mami. Asala menahe. Mo ide-ide sibai. Tenga ha böhö. Au sekolah kata. Au kata. Zi so alakha. Aduh. Tatu ni mana jika kumane. Ni ejosi mangö. Ibe ama gutanu. Söfu ma'ifu, böi laetos adalah bulu-bulu. Hada. Hada ya'ami talifusö. Ba tafa'e. Ya'ita dania. Zamasa-masa si. Tiba no tatema. Zi no turi. Bayaranya. Ocero fia karati. Ba ulö badinga. Zi no turi. Hadia börö ma me so khöda bahasa. Si dua. Ba fefu zi lö gamuata me ono alawe si lö baga si lö faudu. Ba öi da'ö. Ba nirugimo dania. Ba ena'ö si sökhi. Ena'ö marongo göi ba sökhi. Ba si lö baga. Ba öi. Ba heŵa'ae sanawa banua sebua, ba si toröi murufuri ba törö-törö tödömu. He ira mamamu ba da'e, ira bapau, ba si manö göi pilagu. Lö hasi mane da'ö. Na iŵa'ö nomo matua satu. Ba iŵa'ö nomo ala. Musu wa dödöda dalam rono ministeri. Kan ada dia ma hori, ma hori ma be, ma icuhö. Lö. Lö, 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 lö. Nifotöi ba mate, beto tali kata maksud. Jadi, oleh Pengalaman si no i'ila ba zaman hadia da, zaman modern, zaman now. Omasido si'ai me ifa'ema hewan ba khöma si daya. Me nihalö, nifangowalu nononia ina ne. Keluarga sibai. Huruf C da'a. Asal mula huruf C. Soföna sebagai keluarga, asese kerja. Cuek. Cemburu. Curiga. Cekcok. Cerai. Kenapa? Lö faoma mege, fatema wangera-ngera. Lö sara dödömi faoma. Hadia zi lö omasi'ö kaoni? Si manö ndra'ugö. Hadia manö zi lö omasi'ö? Wa, böi mane, usimpan baru. Böi bakha ba nga'ö era-era. Böi. Ada elawa'ö si darua manö ba isa, isa, isa. Ba isa sumange Lowalangi. Lö manö aetu daroma li. Sehingga ke depan, hadia ni harapan ke sana. Yo, salah. Ai, ane nanya no. Ai, si manö bena-bena mangkual pada. Nanu, ele, ai, baulu, bini nafu. Börö mungkin saminggu, 2 minggu masih toröi ndra'ugö ba nomo ba Gunungsitoli. Haniha ba bate mangan ama. Ah, da'a. Ya. Ba angeraigö da'ö. Ya, angeraigö da'ö. Ömane, maoso, öfaigi. Habisa be maoso. Ko, bai mane ai. Apa naik maoso? Bebe guru tadi. Ya, masuk ya. Ba so fe mama hadia, ezo, tau kuda. Ada ni. Bai murete, ya, boleh selama. Lah, nah, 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 apa tu, apa, apa, apa. Bisa mana lain tu, kita mana. Jadi, nabe, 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 ba, ya. Nah. Lamu banyak ya. Ya'aga nunggu bapamö niha si tosasa moroi ba desa si tua no. Ya, ba sangat dihargai ya'aga bapamö mama. Sangat, sangat. Si manö göi dania, ndra'ugö. Sangat, sangat dihargai. He pihak mama, he pihak bapalso. Moroi ba wehede. Tenga tafosumange na ya'igö, ai ba lö föna gö tafosumange ya. Wehede si si tobali fangahatö dödö dan böi famane. So daroma li iwa'ö. Iwa'ö. Ba danga kabölö. Hidup yang kekal. Ba danga kabela. Kehormatan. Kekayaan. Jadi, alui da. Ya. Faya gulidanö na lö khöda faya. Omasi'ö, niraimö mowofuri, omasi'ö, abölö omasi'ö zi so fanana. Börö no tefa tubai. Abölö fosumange, hana no rese mo. Hana möi khöma ba da'a be na fosumange. Da'ö ero ma'ökhö omasi'ö fosumange. Hadia manö. So, böi halö-halö manö na yane, si mane zolo, so da'a ma hezo. Ya'o me föna ina. Me otu kali manö, ezo zolo. Au ga, ba no tetap ke ba si mane. Lau, ono Makaica ma'ökhö da'ana, ya'ami dua insan sudah dipersatukan, bukan lagi dua, tapi satu. Börö me ha sambua, maka fefu gofu hadia ia ha sambua. Termasuk rencana, termasuk kofe-kofe. Tapi lö ua ya da termasuk HP, börö susah. Komunikasi na HP na ha sambua la, dia akan berjalan kegiatan. Mane, artinya ha sambua kofe-kofe, tenga mane bibi kofe-kofe na, lolo na lamu ini ya bagosali, la dina haga melania. Artinya sambua kofe-kofe mi ada penghasilan harus rasatukan. Böi so penghasilanmu kelola sendiri. So penghasilannya kelola sendiri. Niharapkena böi alua zi mane da'ö. Penghasilanmi berdua harus disatukan dan na mijalanke göi harus ifao tödö ami si fagölö era-era ami hewisa mojalanke kefemia. Be andre ena'ö yang benar-benar moguna ia börö komunikasimi me fabö'ö lala halöŵö. Böi la'oguna'ö ia ba hal-hal yang memang sama sekali lö i'omasi Lowalangi. Karena böi gara-gara HP andre tola fabali gera-era si no dipersatukan oleh Tuhan. Berikut Ica, mungkin ola törö sa'ae tödöra mege, na amuatamö khöma selama da'a no baga-baga manö. Lö pernah so zi lö omasiga. Jadi böi dania börö me no mangowalu ndra'ugö, maka berubah total. Hana da'ö sibuk mengurus suami, mengurus anak kalau ada anak. Harus labagi ginötö. Harapanna ya'aga ira uwu berbicara ndra'odo tentang ya'aga oya si'ai. Bewa dania hanuwu andre rai ira sibayagu ha si so ba hili ba dalu si so ba ma'u. Lö. Gofu ejo so gulö. Banua si so ba nalö danö, saja gulö da'ö, ira sibayagu. Gulö saliwa-liwa, ya. Ira sibayagu da'ö. Jadi, si so, we so banua. Na laŵa'ö mado gulö, ba ötöngöni da'ö ira sibayagu. Sokhö ya'ugö, böi olifu'ö. Tenga da'ö niharap khöra, öbe'e khöra böwi. Niharap khöra, eha'a tö sikhala mbawa na falukha. Si sambua fehede da'ö mane ya'ahowu mama sa'a, ya'ahowu cua, gawe, dan sebagainya. Dan öfatunö ndra'aga khö omou sa'ae. Dua, mado gulö da'e. So no latarongo me no kofeso mado gulö sibayada. Kan göi da'ö ina Fica. Bayangkan, apa no? Ba molo'ö-lo'ö ndra'o. Lö hadia gamatau. Ya, alua mege sökhi sibai gamata nono ba Ga'ica. Na, ya'e mo ira mamau no gue, bapamö. Ya'e wa'agatua mo ira andrö. Ba he arö ba khöra ndra'aga, lafasumange sa'ae khö nakhira. Ya, akui gamatara, tenga fayagu da'ö. Ya. Jadi, fefu, fefu ngawalö bapamö, mamamö, ba ira galuama sana, ina sana, arö sia'a ira moroi. Ba selaku mama ira. Fangide-ngide'ö da'ö somasi Lowalangi. Ya, fangide-ngide'ö. Ya. Jadi, no göi heŵa'ae hama'ökhö andre. Ila, mönöma, rapatöma, ba to dua hari ya, hari Minggu ya, na lö salagu, na me hari Minggu, me hari Sabtu ya, ri fatunö khögu Ama Ayu. So zi möi khöda ga'a. Aniha döinia da'a, da'a, da'a. No, ahori uya seda'ö. Tenga na samaelea ndra'odo andre ba na tenga lö u'ila. Tapi nirugima no tenga fayagu. Niha si sökhi amuata. Hormat kepada orang tua, ya. Hormat kepada saudara, talifusö, ya. Lö khöra fangebua'ö. Rongo, ya. Ya, Faduhu dödögu wa atulö niŵa'ögu. Jadi na orudu nogu, famusumange moroi khöda ba da'a, famusumange moroi khöra göi ba da'ö, ba no baga sibai. Khö Nama, ena'ö orudu kebaikan da'ö. Ya, ba fesuno Lowalangi ba difaluami. Enogu mitetelefo ia no. Ba da'ö moguna HP no mege niŵa'ö mamasa. Bisa ndra'ugö Bapa, hadia lö mofökhö, hadia gabula dödö, ya. Ba hadia zo'amböta. Misofu da'ö, ya. Na olifu wo'omou dania, wotelefo orang tua. Mani. Tapi gini, telefon ma'ifu, Abang. Na da'ö telefon zui. Lö bisa Bapa na telefon. Na lö zabu dödönia, ya. Jadi da'ö halöŵömi nogu sebagai iro. Böi dania arörö manö wa, hadia arö wa'aso, wa'asibuk, olifu ami orang tua. Ya. Ba ginötö iada'a na fagölö-gölö. Ya. Fagölö-gölö. Jadi, ya'ami si darua, sara-sara'ö dödömi. Ya, sara dödö ba nomo, ba mangele horu-horu si terai Lowalangi. Ma'ökhö andre tatu börömi ofeta ya ba börögu. Tatu ba wa'osu'ua ni. Lajanji khögu. Lafabu'u bongi, so gana'a, lajanji sa. Ba aefa da'ö, famözi garapa, sari. Andrö dania na no awai lamözi garapa. La mangandrö dania. La mangandrö dania Keriso, göi. Ai, lamane wa dania, famatu ira nama Darmin dengan ama. Ana di nama-nama tua. Ama? Ama Cipi. Pembabati, tidak salah gereja lah, bagus. Pembabati. Tentu me no ofeta ada. Ofeta ya ba wanunu. Janji si dua lagi ada. Kuna wanunu pada sarigi fir wanunu. Ofeta ba sekarang, ba di non sekarang, sarigi. Rumah salawa pada. Ba matonga pada rumah salawa suna. Tola gitu na. Salawa kita ni apa? Iwe, ada iya, ada iya. Baik ya. Nah, tapi ini, sedang-sedang. Ini adanya. Ya, bentar, Pak, bentar, ya. Ai, Pak, tahu. Kalau Pak, ba, istori tacuara me funa. Hei, gua belum meloa. Ba hei, hei, hei. Asa bale so. Bunene ba ita. Ai mena afusi bu bale wa, afusi bu. Ba so, mangalösö. Bu, ba, wa. Ai fa talu. Tatu. Me ofeta ba, mungkin, ya. Fefu da'ö, kan maŵa'ö ba, oh, ya udah sa ngaso da'ö. Ai, da ita ma fawa dong da'ö. Ba bida na nyoto me no awai fefu böu. Bida ni mane ba, kita mai mo baru saya deh ya. Tenga, tenga, sonönö, niŵa'ö-wa'ö. So idania mai mo tebai. Tebai ni salahini da'ö. Ada yang mau difalua. Fanika, era-era bö'ö. Fanika era-era bö'ö. Sitolu khöma wa dana bala, soboto dane fanika era-era bö'ö. Famurui era-era bö'ö. Tenga soboto na, tenga mangtola madara bisa beda. Lakhömi ya'ami tome dana. Ya'ami zame'e. Famurui era-era bö'ö. Ini bos. dania, artinya, mufuli murevisi. Mufuli murevisi. Si no tohögö si numalö andre ya 20.000. Jadi, apakah fasilitas meföna? Tergantung kebijakan Bapak Desa. Itu semacam. Sama. Nah, omuso gede. Khöda satuagu, khöda tokoh masyarakat, dan pemerintah desa, waktu lala da'ö, ba si dua. Wa lö khömi fanitarimu, mi'udagö zi tambai, mifezao zi tambai, wa no mifagölösi 20.000. Jadi, he mena masu'ö, hanya gara-gara tu, pemaju ini sa. Jadi, betul, sih. Ba, taono khögu manö. Lö niŵa'ö aku ba da'e, ya. Taono khögu manö. Amaku Sahi. Ulawa-lawa manusia, bisa takut. Ba, ya'e nono gure, pocoi. No apa, apa, rai. Ba lö manö i'ila usa. Lö manö i'ila wa i'ila. Ba lö i'ila bisa wa i'ila denia. Ya, ya, dua puluh mai. Ha, mese, mese, mese. Ba ya, se, ma, lö, sa, itu, nanya, ke, nanya, tanu, tu, su, ya, ba, tama, ya, se, se, ma, ba, tu, su, fa, ya, bisa. Tore ya, kata, tu, nia, wa, ba, me. Ba, no, kale, ba, uji, aja, ba. Bisa, ke, juga, ya, nia, ba, Jakarta. Ba, tidak, kan, ya, sa. Ba, yo, cara, yo, tama, ya, kuliah. Ba, yo, ke, kual, ya, lo. Mane, ba, la. Ba, kalau memang mana, ya, ba, kalau, wei. Mana, mana, wei, ya, mana, orang, kuat, deh. Kali, ara, ya, jual. Ba, dia, nada sekali, dua, faham, ya, kuat. Lo, teri, kaya, ba, lo, mani, ba. Ada, ada, sesuatu. Ada, wei, mani, mani, ya, kalau, ya. Nama, nama, tahu, oh, hebat, sih. Böi fafuta wanua. Wanua. Na fasala ia, ba ututu penyalahan. Tenga, hewame, ba zi lalö, mani-mani, tenga sumanö, manö, manö, manö. Mane, mane, su. Ai, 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 ai. Bisa ku Daud pukul apa? Ina dam, bisa ku Daud. Nagu talu, ono ziura. Utema mbewe khö nonogu ono ziura. Be mbewe khö ga'agu sia'a ono ziura. Tema mbewe khö nakhigu ono ziura. Khö inagu talu ono ziura. Utema mbewe khö numalöma ira ama. Ono ziura. Tema mbewe khö nonoma ono ziura si dai-dai. Penutup nifa'ema ga'ama Ama Hepi Lewu khö ga'ama tebe ginötö. Dan ba zi ma'ökhö andre no tarongo hadia zi no lafatunö ira satuada bahwa ba zi ma'ökhö andre fefu ngawalö gowana lala halöŵö hada ma iada'e si tobali fo'ömö ba zi ma'ökhö, bahwa ba zi ma'ökhö andre no mege lasakö ira satua mbanua awö dalifusö ma fefu wa no selesai. Tentunya mahemolu ba zi molua mbanua, ba tentunya fa'owua-wua dödöda dan taikuti acara sesuai dengan si to'ölö. Tentunya ba zi ma'ökhö ini andre ya'aga ira talifusö si so ba nahia andre, oya ngawalö wa pertama. Tentunya he dania ba wanema ira satuama, ini khususnya khö ndra sibayama, khö ndra tomema, oya wa pertama. Si tobali iada'e lala wasumangeta, masadari samösa wa oya tobali fo'abötama ya'aga ira talifusömi. Tentunya ba zi mane falaŵa andre ba zi lala tö awai acara andre, ba andrö wa'ebolo dödö. Tentunya, da'e ta'owa'ö dödöda idania mahemolu mbanua, ba woikuti lala acara selanjutnya, ba wamalua hili-hili mbanua zorugo, molo'ö taroma li Lowalangi. Lö oya zinangi ama fa'ema, ba ma'owai ndra satua ama fefu. Ya'ahowu. Salom. Siwalu ifugö ba famörögö, ba mege me no awai ba kata penutup, maka rangkaian lahalöŵö ba zi ma'ökhö andre no awai, ba fefu ngawalö wa'abötama ba molohi lala acara ba zi ma'ökhö andre ma'andrö wa'ebolo dödö ndra satuama. Ba fatua lö ta'akhiri acara andre, ba ma'andrö khö Bapa Pendeta Jemaat BNKP Helibadalu, ba wolohe ya'ita ba wangandrö. Khö satuama tebe'e ginötö. Lö mamalö lö ma'etufa, masuno-suno mafulaka midao Ama, börö wa'omasimö si lö ma'etufa molalö khöma, no ma'atada ba no marasoi ba no ma'okhö, wa'omasimö khöma, ya'aga manö ba lala halöŵö nifolama ba zi mane inötö mege, ya'aga suwatö, ba tödöra satua Sanatome. Faduhu dödöma So'aya, bolau khöma da'ö. Fatunö-tunö, amageta, masih niha, faduhu dödöma Lowalangi, ba tobali sumange fangalakhömima. Ira dödöma So'aya. Lala halöŵö nifalua, banua, ba ya'ugö fa'anu, ba ya'ugö fa'anu, ba satuama. Ira satuama ba Lowatö, ira satuama ba Dome, sindruhu Lowalangi, öfakake ulinia ira, ba wama'anö, ba wama'uli lala halöŵö, samösa khöda momasi ba niha, ira ba zinai futöni, ba faduhu dödöma lö fabali khöma Lowalangi, ya'ugö mangawuli zi sökhi si tuhu, asal ba wada. Tenau fangawalö diala gabula dödöma ba lölögu, keterangan kecelakaan yang kendaraan, yang lalu sisi wali ya'aga, sanimbaga sumbaga wanaga föka soal itu, au umi fefu ndra'aga ba dödöma khömi Yehowa. Ba döi Yesu Keriso mangandrö ndra'aga, ba si no mamahaö ya'aga ba wamasa khö Ama Endongalida. He Ama khöma si so ba zorugo, ya ta'amoni'ö töi, ya tobali banua fefu niha, ya itörö zomasi ndra'ugö. Hulö ba zorugo, ya si manö göi ba dödö tanö. Omasi rugi ma'ökhö, be'e khöma ma'ökhö andre. Ba efa'ö khöma horöma si mane ba nifa'öma, sala ba zi so sala ba khöma, ba i'ohe ndra'aga ba wanandraigö. Efa'öga ba zi lö sökhi, me ya'ugö zamatörö banuau, ba sokhö fa'abölö, ta'öla khömi geluhe lö aetu. Ya'ahowu. Ya'ahowu fefu.